Де дика а хуьйла. Сан цӀе Ӏайса ю. Вай арадахарчу хьокъехь сан ала хӀун дара? Арадохучу хенахь тхан дай-наний керахь цхьа бер долуш арадаьхна ду. Со оцу Казахстанехь вина ву. 1953-чу шарахь вина ву со цигахь. Тхо цӀа догӀучу хенахь, 57-чу шарахь, сан 4 шо хан яра. Делахь а суна вуно чӀогӀа дика дагадогӀу вай цӀа дахкар а, цӀа кхаьчча цӀахь хилларг а. Дас-нанас хьадийцинарг, 23-чу чилла беттан, февраль, арадохучу хенахь, 34 сохьтехь арадаьхна ду вай. И чечевица олуш план хилла разработать йина хьалххе Сталинс, Берис. Оцу 24 сохьта чохь цхьа стаг вай цӀахь ца вуьтуш, массо а чуьра арабаьхна, студебекерш олуш цхьа американский грузовой машенаш яра бахара, тхан дас-нанас хьадийцарехь. Уьш хьан тӀе а ялайой, цу тӀе, тӀе а буттий нах цхьана меттиг гул а бой. ГӀали тӀера вай железнодорожный вокзале дӀабуьгу бахара. Вай дӀадуьгучу хенахь, иштта бежнаш чудогӀуш йолу вагонаш чохь охьахаа меттиг а боцуш, ирахь лаьтташ бара баха массо а нах. Олуш там бацахь, шен хьатӀа гӀуллакхана нохчийн йоӀ, и дан йиш йоцуш, эхь хеташ, яхь дӀа ца яла. Ахтаргаш лелха а лелхаш, белла бу вай. Яа хӀума йоцуш, шело а, хало лайна, ах сов белла бу цигахь. Велларг оцу вагон чуьра аракхуссуш хилла лай тӀе. Чохь яахӀумаш лом бахара, но и бакъ дац бахара тхан дас-нанас, шайна-м ца елла бахара, уггар атталла хи-м лора бахара наггахь, сецчу хенахь чу хи дахьа бахара. Тхан нанас ша ара йолчу хенахь цу хьаийцара ша баха. Иштта цхьана канаш юккъе, эццул кхин бацара бахара, и кийла а бац бахара, и цу. Цу и хьаьаш кхарза а кхерзана, дикка кхарза а кхерзана. Иш ахьа а аьхьана, цунах дина долу кӀеда ахьар ду иза. Цхьа можа, таьӀна можа бос болуш. И цу ахьа мелла а цхьа кӀеззиг тӀе хи а тоьхна, цунах цхьа бод эр ду-кх вай, сискал тайпа хӀума йича, и уьццул бен яцахь а, и ахь беран кхаллийча, цунна токх хуьлу бахара. Тхо цигахь, тхо дерриг а пхи кӀант а, ши йоӀ а дара тхо. Юьхьанца иштта и цу беара оха, тӀаккха кхин яа хӀума йоцуш, эца Дала хьаелла йолу арахь йолуш йолу хӀума. Тхайн кера йогӀург юара йо, яа хӀума яцара. Оцу мацалло хӀаллакдира дукха адам. ЦӀа даьхкича, тӀаккха ма яцара иза и юург. Суна хӀинца а дага йогӀу, Ойлисте ара а довлий, бӀаьста ма еллинехь, туьрк ерг, хьач берг, кхор берг, Ӏаж ерг, тхайн кера йогӀург, комарш а, лаьттахь хьуьлла вай кешнаш долччехь хуьлура чӀогӀа и цӀазамаш. Уьш кегий цӀазамаш. Уьш тхайн кера йогӀург юара-кх оха. Хи чуьра чӀара а лоцура, цхьа иштта тӀера майка хьа а йоккхий, оцу майкица лоцура оха чӀара а. ЦӀа даьхкинчул тӀаьхьа чу ца дуьтура. Тхо, тхан цӀенош чохь, тхан ден-дас дина долу тхан цӀенош чохь гӀалгӀазкхий вара, суна хӀинца а дага вогӀу иза. Чуьра ара ца волура иза. Тхан дас цуьнан цхьа шен дӀадиллина ахча хилча тера дара-кх, ша хьуьлла чоьхьа а валий, ахча хьаэцатахь шега аьлча. Хьаэцал хӀета аьлла, цо и ахча хьа а эцна, и ахча а делла, тхо гӀалара хьадаьхкина йолчу зим машен яра иза, цхьа йоккха а йолуш Ӏаьржа. Оцу машен чу а ховшийна, уьш дӀабахийтара. Цхьа Делан къинхетамца тхо тхайн чу дахар нисделара. Но тхол тӀаьхьа тӀебогӀуш берш чу а ца буьтура шайн цӀенош чу. Наха вовшах а кхеташ, белхаш бора, оцу нахана чу ваха меттиг кечйора, хӀуъа дой а доьгӀна, поппарх и саман кибарчиг йой, эццахь дечиг-мечиг вовшах тухий, тӀехула тӀе цхьа хӀума а тухий, цӀено тайпа хӀума а йой, и доьзал чу бохуьйтура. Иштта Ӏа дуьйладелира. ХӀетахь нохчашна юккъехь ваъал дукха везара, нохчий гича хаза а хетара. ХӀинца ца хаьа суна хӀунда даьлла, дӀа хӀунда даьлла вайна юккъера. ГӀазкхийн Ӏедало хьадийцарехь, арадахар бахьана вай бандиташ хилла, иштта немцой тӀе а лаьцна боху. Но и бакъ дац. ХӀунда и тӀом вайна чу кхаьчна бац. Нохчийчохь и Великая Отечественная война хьол Малгобек тӀе кхаччалц бен хьабаьхкина бац немцой. Цигахь совцийна бу, духтоьхна бу уьш. Нохчийчу кхаьчна бац уьш. ТӀаккха Нохчийчохь тӀом ца хилча, мила лоцур ву вай тӀе? Муха хир ду вайх бандиташ? Бакъ дац иза. И де диста мегар дац цхьана а нохчочо. Вайна тӀехь йинарг де, Ӏазап ду иза, геноцид ю иза.